Yesu akalaki mwanadamu, Yesu akalaki mwanadamu, Yesu akalaki mwanadamu. Mwanzilishi wa giza na jua, mmiliki wa muda na majira, hivi angedai faida wala angejali fidia. Eske baba yangu ungefika? Eske mbele nangu ungefika? Eske sera nangu ungefika? Eske frère ungefika? J'ai la raison de t'adorer. C'est lui qui m'a donné tout et qui m'a protégé contre mes ennemis.